te wetiweti te whare whriki o Wāpiti, hangaia tētahi pūngāwerewere Harowīni māu. Anei ngā rauemi, he kāri pango, he pene rākau, he kutikuti, he karu tākaro, he kāpia, he ngongo pepa, he wūru, ā, he hāpiapia. Tāngia he porohita ki te pepa pango, ā, tapahia hei tinana mō te pūngāwerewere. Ka rua, tapahia kia waru ngā tapawhā roa hei waewae. Kāpiapia ngā waewae ki te tinana o te pūngāwerewere. Hauruatia te ngongo pepa, kāpiapia ki te puku o te pūngāwerewere, whakakahangia mā te hāpiapia. Hāpiapiatia ngā pito o te wūru, ā, tuia ki roto i te ngongo. Whakapiri i ngā karu tākaro e rua ki te kanohi o te pūngāwerewere. Herengia tētahi pito ki te rākau, mā tō hoa rānei e pupuri. Tīrara ngā wāhanga e rua kia taea ai te pūngāwerewere te hiki, te heke rānei. Titiro, e heke ana! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.